Halo cuy, jadi kali ini gue bakal nyoba hunting foto di daerah stasiun Tangerang menuju stasiun Duri. Kita lihat apa aja yang bisa aku foto ya. Oke, lanjut. Nah, untuk foto-foto kali ini gue menggunakan 3 teknik yang berbeda yang kalian bisa lihat aja di video langsung teknik-teknik apa aja yang gue gunakan.
Oke cuy, mungkin segitu dulu untuk video gua kali ini. Terima kasih udah ikutin gua jalan-jalan bolak-balik stasiun. Semoga videonya menghibur. Terima kasih.